Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Abale ndi alongo ndikulandireni tsopano pa programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye. Lero pa 9 mwezi wa Septemba chaka cha 24. Imene ndi wiki 23 potengera kalendala yathu ya Chikatolika. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Korinto mutu 5 ndime ya 1 mpaka 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Vincent Kamanga kuchokera ku mphakati wa St. Monica mu Archdiocese ya Cape Town mdziko la South Africa. Mawu a mtengo wabwino akuchokera mu mtengo wabwino wa Luka woyera mutu 6 ndime ya 6 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu a mtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Tizawerenga mawu ochokera pa 1 Korinto ndime ya 5 kuyambira vesi ya 1 kulekeza vesi ya 8. Mbiri yawanda ponseponse yonena kuti pakati panu pali dama, ndipo damalo ndi la mtundu wakuti ndi anthu akunja omwe sachita. Ndamva ndithu kuti munthu wina akukhala ndi mkazi wa bambo wake, ndipo inu mukuzitukumulabe. Kwenikweni mudakanira kumva chisoni ndi kunchosa pakati panu munthu amene adachita zimenezoyo. Kunena za ine, ngakhale sindili nanu pamodzi, komabe mtima wanga uli nanu ndithu, mwakuti ndamweruza kale munthu amene adachita zimenezoyo, monga ngati ndili nanu pamodzi. Ngati mutasonkhana m'dzina la Ambuye Yesu, inenso m'maganizo ndili nanu pomwepo, ndi mphamvu ya Ambuye athu Yesu. Munthuyo mumupereke kwa Satana, kuti thupi lake lionongedwe, ndipo pakutero mzimu wake uzapulumutsidwa pa tsiku la Ambuye. Pamenepo palibe choti inu n'kunyadirayi. Kodi simudziwa mawu aja akuti chofufumisira buledi n'chapang'ono chimafufumisa mkate wonse? Muchose chofufumisira chakalechi cha uchimo, kuti mukhale oyera mtima ndithu, ngati buledi watsopano wosafufumisa, monga momwe mulili ndithu. Pakuti Khristu, mwana wankhosa wathu wa Pasaka, adaphedwa kale ngati nsembe. Tiyeni tsono tichite chikondwererocho, osati chofufumisira chakale chija cha uchimo ndi choyipa mtima, koma ndi buledi wosafufumisa, wakuyera mtima ndi wachoona. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Chapter 6 ndime ya 6 mpaka 11. Pa tsiku lina la Sabata, Yesu adalowa mnyumba ya mapemphero nkumaphunzitsa. Mmenemo munali munthu wina wopuwala dzanja lamanja. Aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi ankafuna chifukwa choti akamunenezere Yesuyo, motero ankamuyang'anitsitsa kuti aone ngati achiritse munthu pa tsiku la Sabata. Koma Yesu adadziwa maganizo awo. Tsono adalamula munthu wopuwala dzanja uja kuti, tabwera uzayime kutsogolo kuno. Iye adanyamuka nakayima kutsogoloko.
pamenepo Yesu adauza anthu aja kuti ntakufunsani, kodi malamulo amalola kuti pa tsiku la Sabata kuchiritsa munthu zabwino kapena kunchitira zoyipa, kupulumutsa moyo wa anthu kapena kuwononga? Adawayang'ana onsewo, kenako adalamula munthu uja kuti tambalitsa dzanja lako. Iye adalitambalitsa, ndipo dzanja lakelo lidakhalanso bwino. Koma akuluakulu aja adakwiya kwambiri, nayamba kukambirana zoti achite naye Yesu. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, lero tikumva za mawu a Ambuye Yesu kukhuzidwa ndi mavuto a anthu. Ambuye Yesu ankakhudzika ndi vuto laliyense amene anakumana naye. Akakumana ndi munthu amaona chimene iye akadatha kuchita kuti amuthandize. Anthu amene ali ndi njala anayesa kuwathandiza kuti akhale ndi chakudya. Anthu amene ali odwala anayesesa kuchitapo kanthu kuti vuto lawo la matenda lichepe. Anthu amene ali pachisoni sanawasiye choncho, ankakhuzidwa nawo, kuyenda nawo limodzi, ndipo ngati akadachitapo kanthu anali kuchita ndithu. Anthu anali otaya mtima ankayesa kuwalimbikitsa kuti akhale ndi chikhulupiriro. Iyeyo ankathunzitsa mitima ya amene anali otaya mtima. Lero pamene tikumva mawu athuwa kuti Ambuye Yesu anali wokhuzidwa ndithu, tiyeni tsono tilingalire pang'ono za moyo wa Afarisi amene samafuna kuona kuti Ambuye Yesu achitepo zabwino. M'malo moona kuti vutoli lathesedwa, anali kufuna nthawi zonse kupeza chifukwa. Koma sikuti zonse za Afarisi ndi zoyipa, ayi. Afarisi sanali woyipa chifukwa anali kufunitsitsa kuti atsatire lembo, ndipo chimenecho sichinali cholakwika. Koma kuti mwina kutsatira kwa ulemba kunali kufunitsanso kuti athandize kapena kuwononga moyo pofuna kutsatira malamulo. N'chifukwa chake iwowa kuti dzina lawo Afarisi ndiye kuti opatulika. Chifukwa sanafune kutengera makhalidwe a mitundu ina. Iwowo moyo wawo umaonetsa kuti chikhalidwe chawo pang'ono sichinafune kutengera zochokera ku Greece. Ndipo ngakhale zina zimafuna kulowamo, sanafunitsitse kuononga chikhalidwe chawo. Ankalolera mavalidwe awo aonetse chimene iwo ali. Magwiridwe awo antchito aonetse chimene ali. Ndipo kwa iwo tsiku la Sabata silinali tsiku logwira ntchito ina iliyonse. Ichi tachimvapo kawiri katatu kanayi. Kwa iwo lamulo ndi munthu, chachikulu chinali lamulo. Andi chimene kawiri timalephera kuchita bwino. Tiyeni pang'ono tilisambasule lamulo limene li pang'ono kuti tikumvetsa kweni kuti iwowa amadziwa ndithu kuti munthu ayenera kuthandizidwa pamene ali pavuto. Chimene chichinali makhalidwe mwawo, ndipo imfa ndi moyo amapempha kuti munthu ateteze moyo. Koma pa nkhani ya lero imene Ambuye Yesu awathandiza m'bale wathuyo, akuoneka kuti anali wolimba mtima, sanayang'ane vuto la munthu, koma anafunitsitsa kutsatira lamulo. N'chifukwa chake Ambuye Yesu atawafunsa kuti kodi ndi bwino kuti munthu avutike pamene tingathe kumuthandiza? Anakhala chete osayankha. Ankadziwa ndithu kuti yankho lake nali, koma sanafune kusintha makhalidwe awo. Lamuloli tikaliyang'ana bwino tipeza kuti linali kuzunza munthu. Munthu ukhoza kukhala ndi mtima wabwino kwa munthu wina,
koma nthawi zina timayenera kulitenga lamulolo nkuliyang'ana kuti kodi lamulo limeneli limpindulira munthu uyu bwanji, kapena lingatipindulire ine bwanji, kapena lingapindulire Mulungu bwanji. M'malo mongowonapo tchimo limene lachitika, pali anthu ena amene anavutika ndipo akuvutika lero chifukwa cha tchimo limene analichita, ndipo atalichita anthu anangotenga tikumveka ndipo sasowaso kumudzudzula kapena kumuchotsera vuto limeneli. Ambuye Yesu lero kuchokera kumwamba pofika pa dziko lapansi pano sanabwerera anthu olungama, anabwerera anthu amene ali ovutika, anthu amene ali pa mavuto osiyanasiyana. Ndipo lamulo lililonse limene silimaona ubwino wa munthu limenelo ndilozunza. Ambuye Yesu adamuchiritsa ndipo sadangomuchirutsa, anamuwuza kuti imirira kuti anthu akuone kuti lero iweyo ndikuchiritsa, chifukwa kwa ine lamulo lili choncho, koma ndikuyang'anira ubwino kwa iwo amene ali pa maudindo osiyanasiyana amene timayang'anira anthu ena. Umadabwa kuona kuti munthu wangokakamira chokuti afuna uyuyu akwaniritse lemba, osayang'ana situation imene zinthu zilili, imene munthu alili, kuti munthu uyuyu tilekeza kutamangira ku chipatala ndipo ali ndi vuto, mwina galimoto yake sili bwino, ndikungoyikakamira ndikuyisiyapo kuti imene isayende chifukwa chakuti iweyo mapepala ulibe. Zoti mmene mumuli matenda oti akupita nawo ku chipatala chonsecho ayi. Nkutheka ena mwa Khristu athu abata kukhala ndi chifukwa chokuti mwina zina sangathe kulandira, koma ndikungokakamira kuti yeyi sindimuthandiza pokhapokha atachita chakuti, kaya kupereka ndalama zimene amafunika kuti apereke chachikhumi ndi zina, ndikuyiwala za moyo wake, ndikulolera kuti yeyu akhale uphinjika mpaka pa moyo wake wonse. Ambuye Yesu lero akutiphunzitsa kuyang'ana mavuto abantu ndikuona ngati tingathe kuwathetsa. Ndipo ngati tingathe kuwathetsa akutipempha kuti tiyeni tilisiye lamulo apo timuyang'ane munthu, chifukwa munthu ndiwofunika koposa lamulo. Leronso tikufuna kuti tiwunike pang'ono, aliyense ayang'ane kulephera kwake. Kodi kulephera kwanga pamaso pa Mulungu tikotani? Kuti pamene ndikuyamba kulimbikitsa kuti lamulo likutere, tiyang'anenso kuti kodi nanga ineyo lamulo limenelo ndimaliyendetsa bwanji? Kodi munthu olumalayo kuti azilumala anachita kupempha? Yankho ndiyo kuti ayi. Ndipo lero wakumana ndi munthu amene angathe kumuchiritsa, chinthu chimene chinayenda kukondweretsa wina aliyense, ayi nkumangoyang'ana kuti mwachita bwanji tsiku la lero limene liloletsedwa. Chifukwa chani ifeyo nthawi zambiri timafunitsitsa kuoneka ngati anthu oyera mtima pamene sitili? Mulungu akutipempha pamene tikumva mawalerowa kuti vuto lililonse, lamulo lalikulu limene anatipatsa Ambuye Yesu lokuti chilichonse usanamuchitire wina uyambe kuona kuti kodi ine chimene chitachitiridwa ndikadamva bwanji. Ndipo ukazindikira kuti ayi sindikanafika pamene ndafikapa, akuti uzichepetse nkunena kuti pepani Ambuye ndinalakwitsa chifukwa ndinawonjeza moto. Pamene tikukamba kuti ndife aKristu, chiKristu chizioneka ndi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, chizioneka m'mavalidwe athu, chizioneka m'malankhulidwe athu, komanso kwenikweni chiKristu chizikhala chokuti chikutumphuka kuchokera mwa ife, kuti pamene takumana ndi vuto lililonse tikhoza kuzindikira kuti vuto limeneli akadakhala Ambuye Yesu akadaliona bwanji, chifukwa ifeyo modelo yathu ndi Ambuye Yesu. Tiyenera kuwunikira malamulo ena amene timawatsatira mu mpingo mwathu, kaya ndi mu dziko lathu, kwina kulikonse, kaya ndi ochokera ku dziko liti amene amachoti international laws, tiyeneranso kuwawunika kuti kodi malamulo amenewa ifeyo ngati kwathu kuno amenewa tingati kwayang'ana bwanji. Pomaliza pa zonse tizindikire izi kuti matenda amene anthu ena amavutika nawo ndiwooneka ndi maso, ndipo pali matenda ena amene anthu amavutika nawo saoneka ndi maso, amakhala mu mtima mwawo.
ndipo zina zimene ife timanena tapangitsa kuti ena nkukhala odwala mkati mwa maganizo awo, ndipo anthu otero ngati taononga ubwino wawo m'maganizo kumakhala kovuta kuti achire, ndipo kuti achire asowa kuti athandizidwe. Tikudziwa kuti kuli akatswiri ena amene amayang'ana za mavuto athu, anthu amene kuti anayenera kuphunzitsidwa ochulukirapo kuti aziona mavuto amene amapezeka mkati mwa ubongo wathu. Kwa ife amene tidakali munkhani ngati imeneyo kuti tili ndi vuto, kaya tidalumala poyamba timayenda bwinobwino ndipo tsopano sitingathe kugwira ntchito imene timachitira kale, chimene tiyenera kuphunzira kwa Ambuye Yesu nchoti pamene ndafikapa ndidziwe kuvomereza. Ndidziwe kuvomereza kuti panopo sindingakhale monga tinalili kale, ndipo lero moyo wanga ndisautenge monga kale kuti poyamba ndimathamanga ndiye lero sindingathe kuthamanga ndikumazimvera chisoni. Thokoza Mulungu kuti iweyo mpaka pano ulipo. Alipo anthu amene akanafuna ukalamba uone sadauona adamwalira kale. Leronso pamene tikukamba za kuchiritsidwa kwa munthu ameneyi, tipemphe kwa iwo onse amene amakhala otangwanika kuthandiza anthu amene ali pa mavuto, kuti pa moyo wathu tiziwe kuyang'ana anthu amene ali pa vuto, ndipo ngati tingathe tiwathandize. Tikudziwa kuti chaka chino kuli mavuto ambiri, njala ponseponse, ndipo njala imeneyi sikuti tachita kuyipanga tokha, koma njala ngati imeneyi yapangisanso kuti anthu ena alandire ndalama zambiri, kaya ndi ma NGOs, kaya ndi anthu amachalichife, kaya ndi anthu talandira chithandizo, koma titati tiunikire chimaperekedwa kwa anthu okhawo amene ife tifuna kuti tiwathandize. Ambuye Yesu pamene anachulukitsa zakudya, aliyense amene anali pamalopo analandira nawo, ndipo atalandira aliyense anakondwera. Nchifukwa chani zinthu zikabwera zimayang'ana dera? Chifukwa chani katundu akabwera amayang'ana mtundu wathu? Chifukwa chani chilichonse chabwino timamba kuyang'ana kwa ife abale athu kuti tiathandize? Mulungu amafuna kutigwirisa ntchito ife ngati njira yozeramo chithandizo chokawafikira ena, osakhala kuti chithere m'manja mwathu. Ambuye Yesu anabwera kubweretsa ubwino wa munthu wina aliyense, posayang'anira kuti akuchokera kuti kapita ndi wamtundu uti. Tipemphe kuti lero pamene tikumva mawuwa tiganizire anthu amene ifeyo sitidawathandize moyenerera chifukwa mumtima mwathu munali nkhawa, kapena tinafunitsitsa kuti iwo azivutika ndipo ife tizipeza bwino. Tipemphe kuti Mulungu atithandize kusintha maganizo, komanso kaganizidwe tiziwe kukhuzidwa ndi matenda a ena mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen.